Amdan yeḥlan si lberṣ. Mi d-yuder Sidna Ɛisa seg udrar, aṭas n lɣaci i t-id-itebɛen. Ataya yiwen n wemdan ihelken lberṣ yusa-d ar ɣur-s, iseǧǧed zdat-s, yenna-yas: "A Sidi, ma yella tebɣiḍ, tzemreḍ ad iyi-tesseḥluḍ." Sidna Ɛisa yessers afus-is fell-as, yenna-yas: "Bɣiɣ, ili-k teṣfiḍ." Imiren kan yeḥla wergaz-nni si lberṣ-ines, yeṣfa uglim-is. Dɣa Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ḥader ad teḥkuḍ ula i yiwen ɣef wayagi. Meɛna ruḥ ɣer yiwen si lmuqeddmin, ad k-iẓer, ad iwali belli teṣfiḍ. Tefkiḍ lweɛda n tezdeg swayes i d-yumeṛ nnbi Musa, iwakken ayagi ad asen-yili d ttbut." Aqeddac n lḥakem aṛumani. Akken i yekcem Sidna Ɛisa ɣer temdint n Kafernahum, ataya yiwen umeqqran n lɛesker aṛumani iqerreb-d ar ɣur-s, iḥellel-it, yenna-yas: "A Sidi, aqeddac-iw yenṭer, atan yeḍleq deg uxxam yekref." Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ad ruḥeɣ ad t-sseḥluɣ." Ameqqran n lɛesker yerra-yas: "A Sidi, ur klaleɣ ara ad tkecmeḍ ɣer wexxam-iw, meɛna ini-d kan yiwen n wawal, aqeddac-iw ad iḥlu. Axaṭer nekk s yiman-iw, akken sɛiɣ wid iḥekmen fell-i, sɛiɣ wid yellan seddaw lḥekma-w. Ad iniɣ i yiwen ruḥ, ad iruḥ, ad iniɣ i wayeḍ rwaḥ, ad d-yas. Ad iniɣ daɣen i uqeddac-iw xdem aya, ad t-ixdem." Mi yesla Sidna Ɛisa imeslayen-agi, itɛeǧǧeb, yenna i wid yellan dinna: "A wen-iniɣ tidet, gar wat Isṛayil merra ur ufiɣ liman yecban wagi. A wen-iniɣ daɣen, aṭas ara d-yasen si ccerq d lɣerb, ad ṭṭfen imukan ɣer tama n Ibṛahim, n Isḥaq d Yeɛqub di tgelda n igenwan. Meɛna aṭas seg wid i iɣilen ad weṛten tagelda ara yettwaḍeggren ɣer beṛṛa, ɣer ṭṭlam, anda ara yilin imeṭṭawen, nndama d tameqqrant akked weqrac n tuɣmas." Sidna Ɛisa yenna i umeqqran-nni n lɛesker: "Ruḥ imi tumneḍ, atan wayen i d-tḍelbeḍ ad d-yaweḍ." Di teswiɛt-nni, yeḥla uqeddac-is.